Bağlayın şunu. Bu kızı da Noyan için hazırlayın. Hadi! Başın sağ olsun Hayme Ana. Başın sağ olsun Hayme Ana. Başınız sağ olsun Hayme Ana. Başın sağ olsun Halime kızım. Başın sağ olsun Halime bacım. Ben erime göç yoluna düşmeden önce ayağına taş değmesin, rüzgar canına acıtmasın dediydim. Ama derler ki taşın değmediği, rüzgarın acıtmadığı tenini diri diri yakmışlar. Ertuğrul'un kanının hesabı sorulmadan hiçbirimizin başı sağ olamaz. Müsterih olasın kızım. O sadece benim kardeşim Hayme'nin evladı değil. Ertuğrul benim de evladımdı. Eğer onun kanının hesabını sormazsam bu utançla yaşarım.